Ato ni bayaw ang atong mga kamot sa ato namay. Let's pray. Our most gracious and eternal Heavenly Father, we approach your throne of grace with thanksgiving and praise and worship in our hearts. We humbly ask that you open the heavens and pour out your anointing and pour out the Spirit, Lord. God, we are hungry. We are thirsty for you. And Lord, we thank you because you promised that, Lord, if anyone is thirsty, you said that they can come and ask for the water. And that's what we're going to ask right now, Lord. Open the heavens. Lord, pour out your Spirit. Lord, we want a drink of that water right now. Cause us to overflow right now, Lord God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And Lord, we also pray for those who are watching with us by a live streaming. And perhaps there are those, Lord God, who need your touch right now. We ask if there are those who need healing in their bodies right now, physical healing. Lord, we ask that you heal them, oh God, in Jesus' name. Lord, that by your stripes they will be healed. And for those who are weary and tired, Lord, we ask for your strength right now. Ginoo, wala na iban nga makabulig sa amon, ikaw lang. At salamat nga ikaw ang among Diyos nga buhi kagamanan. Wala nagakapaslawan. And so right now, in the name of Jesus, ginabato na mo ng sabat. And Lord, we will go out of this place, O God, overflowing, nag-aawas ang pagpagamayalin sa Imo. And also, Lord, thank you for the privilege that we can come before your throne and present to you our tithes and offerings. Salamat sa opportunity, Lord. Imo ini kaginadulong namon sa imo. Use it for your glory and for your honor. Hallelujah. Salamat, salamat, and thank you, Lord, that the spirit of prosperity nagahulag sa amon. Hindi lang sa financial, kundi, Lord, labaw sa tanan sa amon mga sulod, sa amon spirit. Lord, spirit, soul, and body, pinaprosper mo kami. Kompleto gid. Lord, right now, salamat sa imo grasya because grasya mo lang ang makapatindog sa akon, subong. Wala akong may ginasaligan ng iba, ikaw lang Ginoo. Kung hindi ka magahulag, wala si maayong abutang, matabo diri. Lord, imo ni subong at iyon. Pagusto ka. Kung anong luyag mo himoon sa muntunga. Kag subong palangadaan, we give you back all the glory, all the honor. In Jesus' name, tanan mo kasiling. Amen. Amen. Amin gid mga pinalangga kag I encourage ko makita aton mga ano to panawag nyo sa inyo yang ob sanguna you see it's really amazing kung paano si Lord nagahulag bala as we look back do ka imposible eh. Nga ina balang ang punta sang tanan gali mga katuran is tipunon gyud punta sang Ginoo. Now ina amo na siya ang ebidensya luyag ni Lord mintindihan ta basta genuine ikaw genuine blood wash born again nga anak ni Lord markahan ka na mga katuran. So amo na bisan look back mo, may mga time daw nagtalang kita, daw nagliwas kita. At somehow by His grace, gugma ni Lord, gintipon niya kita. Gintipon niya kita liwat. Because kabalo tayo. Ang purpose ni Lord sini is
This is the last days. Aranata subong sa last days. All the signs are already there. Kita nyo na. Hindi ito na madinay. Jesus is coming very soon. And what a privilege, mga katuran, na sa pagbalik ni Lord, maupor kita sa iya. Amen. Last Sunday, ang aton mensahe kay Father's Day, nahanungod sa isa kaamay by the name of Enoch. Enoch in the Bible, wala kasiado siya na-mention. But you know, very strong ang testimony niya. Amun importante. Because amun isang example sang ginkuha sang Ginoo nga wala kagipatay. So perhaps nabatian ninyo ang word nga rapture. I-rapture ka, i-snatch ka sang Ginoo, kuhaon ka sang Ginoo, physically wala ka, hindi ka mapatay, kuhaon niya ka. And amuna siya mga kauturan ang ihimplo si Enoch siling sa Biblia gikuha sa sang Ginoo, dula lang siya. Pero may supon ang bersikulo. Because when he was alive, siling sa bersikulo, he walked with God. Nagalakad siya upo sa Ginoo. And so, salamat sa grasya kag kaayo sa Ginoo. Ginabuligan niya ta. Kaya hindi bala hapos ang maglakad upo sa Ginoo. Hindi hapos. But then, mga kauturan, ginabuligan niya man tayo. Hindi yata ginapabayan. Amo na siling ko, ang paglakad sa Ginoo, lain-lain ang magyan mo dry. Pero ang importante dre, ang assurance sa Ginoo, nga hindi iya ka pagpabayan, because kung ma-imagine mo ang galakat, tatay kag bata, sa paglakat nila, do budlay ang dalan, pero wala problema kay ang tatay among kakapot sa bata. Kuha nyo na? So, kung like, diferensya ni eh, kaya kung si tatay ang makapot sa bata, gamay lang na iyang aliwas kung kaisa litsidanlog. So, mabatyaga na siyang tatay eh. So, daw instinct na iyang, kapta niya na, baskogo niya na. So, kung daw madasmo siya o saho niya na, gaamo na siya bala. Diferensya kung ang bata amo nagkapot kay tatay. Kaya may haraman ang iba ni. Kag sa aton spiritually daw, kung siya daw amo na bala, daw kita yung kapinanguha. Do sa aton kusog, daw muna bala daw, kita yung nagkapot sa Ginoo, which is, dapat baliskan. Tuguti nga siya among makapot. Alright? Kag hindi, kag gina yung mapaslawan, lambuton yung gina ang punta. Amo nang aton assurance, samtang nagalagad sa Ginoo sa sining kalibutan, amo siling ni Lord, I will never leave you, I will never forsake you, kaptanya kita. Amen? Kaptanya kita. And today, may bago kita iyang mensahe. Aton na luyag is here because ginalid lang ko sa Ginoo. And perhaps ang iban sa inyo, labi na mga young ob, mga daan nga mga, especially ang aridre, nabatian nyo na ako perhaps sa una nga nagawali parte sini. You know why? Kay iniimportante ni siya katama. Pundasyon ini siya. Pero I realize nga may mga iban dre, especially nga iban bago na wala sini, hindi mo natuluyang ma-deprive sila. So ako ginawali liwat ini, perhaps may mga dugang nga ginuodra. Kuso sa inyo, kung nabatian nyo ginman, nga nawali na ako rin isang una, bilang refresher ini sa inyo. Pero sa mga hindi pa, utod, bago gini sa inyo. And the reason also, because nakita ko, number one, agad itong magpag-on ang inyo pundasyon sa pag-alagad sa Ginoo. Then number two, gamiton ka mo sa Ginoo. Because amuna ni in the last days, gamiton na ka mo sa Ginoo niya. Hindi nga ginpadako, nga ginpa-mature ka mo sa Ginoo, nga pabayan lang. May purpose sa Ginoo. Mature ka para gamiton niya ikaw. So gamiton ka sa Ginoo kung nakabalo ikaw eh. Kung naka-intindi ikaw. And so this is a very basic nga mensahe nga kung i-share subong. It's about the sixth, anong ni siya, kingdom elementary principles of Christ. Actually, amun ni siya. And ini siya makita natin mga katuran sa aton Biblia, Hebrew chapter 6, aton text verse 1 hasta sa verse 2. Now, isa-isa honta ni mga utod. Because nasiling na nato ang pagtuo, mag-aabot malang sa aton kung maka-intindi kita eh. Okay, so
Amang silin counselor, mati antakit kay limitado man ang atong time dere. Because I believe right now, ang Holy Spirit are dere, siya nag-take-over suni, kag siya magabulid sa aton. Akon basahon. Therefore, sila niya, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works, and of faith toward God, and of doctrine of baptisms, and of laying on of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. Now, very clear, kung inyo makita dere, yung pamutangan ko na number para makuha naton, anom ni sila kabilog, ang iya sini, yung classify siya, na elementary principles of Christ. Elementary, yung but silingon, pundasyon, git bala. Because natural, kung for example, mag-eskwila ka, so, agi kagit elementary. Naman na basic siya eh. Pundasyon mo na eh. So, manutsihan mo na kung hindi mayong imo elementary, dalasa na na sa secondary kag sa college mo eh. Because ang importante, ang inang una-una kid na pag-eskwila mo. Okay? And spiritually the same. Okay? Spiritually, may amuman sina mga kauturan. So, anom ni siya, kaya sang wala pa matchin sang curriculum sa eskulahan, elementary, hasta lang grade 6 na siya, di ba? Grade 6 lang sa una. And so, spiritual, it's the same. Anom ni siya eh. So, may grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, okay? Hindi ta pwede ma-escape ini. Luyag ko nga makuha ginaton. Exactly. Okay? Kung anong ara sa pulong sa Ginoo, kaganga kong desire, because kung gamito na kamo sa Ginoo sa ulihi, amone ang isyer ninyo. Because kung pabatunon mo ang isa ka tao, kaya mo manang sugo sa Ginoo, go and preach the gospel. Di ba? Gawali, ga-preach ta. And then kung mag-open ang tao, is pabatunon ta sa Ginoo. And after ang makabaton sa Ginoo, sometimes, nakalimtan mo na eh. Though, apagusto ka na. O kung matubo ka, okay man. Kung hindi, okay man. Now, hindi dapat subong sina. Because in the natural, kung matao ang isa ka bata, example, hindi na, ni mo mapabayaan, di ba? Because kung pabayaan mo na, hindi ni siya ka-survive. Okay, mapatay ni siya. Spiritually the same, kung ang isa ka tao, ginpabaton mo sa Ginoo, kag hindi mo naman lang siya pagpaloapon, maayo pa nga wala mo siya ginsugdan. Because mapatay na siya eh. Amen? Kuha niyo mga katuran? So, seryoso ni katama. Very serious. Kagluyag ko nga amuni ang matabo sa aton, nga bisan pila lang nang madala mo sa Ginoo, importante, ginpaloap mo. So, ang pagpaloap, kinanglan, pulong sa Ginoo ang gabiton mo. Okay? So, ining ako nitudlo subong, this will serve as a guide para sa aton, para nga may gamiton ta kung paano ta sila tudluan. Siguro honta ni. Because sa nasiling ko na elementary nga pundasyon ni siya eh. So, anom ni siya, pasunuro na ito ni mga katuran. Kay nakita ko, samtang natunan ko, this, ang problem sa time ni Paul, Hebrews, mga katuran, amuning problema nila. Kadamo sa mga believers, mga sanguna, nga nadala sa Ginoo, na wala sila magtubo. Wala magtubo sa rason nga wala nila maintindihan ining elementary nga principles nga ari subong luyag na kun nga tuntunan. Now, ang background sini is Hebrews chapter 5, verse 11 to 14, nagisiling. Si Paul, siling niya, of whom, siling niya, we have much to say and hard to explain since you have become dull of hearing. Now, mga kauturan, gintanaw ko masyado eh. It's, same problem sang una, same problem subong. Siling ni Paul sa mga Hebrew believers, siling niya, damo luyag ko itudlo sa inyo. Damo luyag ko gusto i-share. Ang problema, amun siya, hindi ninyo makuha. But siling, hindi nyo ko masakyan. Hindi nyo maintindihan. So,
Ginstate ni Paul ang reason na hindi sila kaintindi. Sila niya, since you have become, sila niya, dull of hearing. Now, gitanaw ko, kung ilunggo mo ang word na dull, inang habol. Okay? Now, sa una, dumdumang ko na sa mga tigulang, tawag nila na, inablang binangon na wala na ginausar. Nga dugay-dugay na, nga ilabo mo, gaumpok lang siya. Tawag na nila, umal. Dumduman nyo na? Sa umal nga binangon. Well, kung ilabo mo na siya, hindi siya kadulot, pero hubag ang sulod. It's because wala sa pilas, pero sa sulod, gahubag ang agiya. Now, daw amusin eh, ang buot silingon ni Paul, nungal nilang siling niya, inis siya, ara sa inyo mga dulunggan. Nga ang buot silingon, hindi maintindi, hindi kakaintindi, hindi mo makuha. Gatango ka, pero huwag kakaintindi. So, tandaan nyo ni, kung hindi kakaintindi, mga kauturan, wala gina, mangin mula pulos ina sa imo. Because ang pagtuo, nag-aabot sa imo, kag sa akon, sa tiyon nga makaintindi ikaw. Okay? So, ang atong kinanglan siguruhon nga maintindihan. Okay? Maintindihan, mga kauturan. Because kung hindi maintindihan, useless ang tanan. Amo na yung hambal ni Paul, dre. Sila niya, though by this time, you ought to be teachers. Yes, sa sininga time, sila niya, tani, mga manugtudlo na kamo. Kaya ang goal, mga kauturan, sa tutuon nga alagad ni Lord, tutuon nga pastor is, ang tanan nga mga miyembro sa simbahan, mag-mature siya nga maka sangkod na siya sa ulihing matudlo ya bala. Makatudlo siya. Di ba silingon mga pastor kita tanan. But capable ka nga makatudlo ikaw. Okay? Maka-explain ikaw. So amunay siling ni Paul, siling niya, subong at simpo, tani, manugtudlo na kamo. So desire ni Lord, mga katuran, sa tanan ng mga anak ni Lord, nga mahimo sila ng mga manugtudlo. Amen? Ikaw bala, isaman nga subong sina, gusto mo nga himuon ka sa Diyos nga makatudlo ikaw? Amen. Pwes, pwede kung ikaw makaintindi. So, ang aton himuon is kakasunta inay nagakos ang dull of hearing, kag ina siya mabuligan kita sang Espiritu sa Ginoo, anointing ni Lord, ang revelation knowledge mag-flow, nga hapos intindihon ang budlay, mangin mahapos para sa aton, agunto kon maintindihan mo, mga kauturan, ma-apply mo sa kabuhi mo, magatubo ikaw, so ang buot silingon, malambot mo ang kategorya, nga manugtudlo ikaw, ang libil mo manugtudlo ikaw, hindi nga hasta mientras tanto, estudyante lang ikaw. Amo ning hambal diri. Siling niya, you have need, again, for someone to teach you the elementary principles of the oracles of God. And kung ako na, because specific, ang hambal sang versikulo, kagintumod niya ang Hebrews chapter 6, elementary principles. Siling niya, kaya ang problema sa inyo, amuni, siling niya, wala kamo, kung sa secular pa ng iskulan, wala kamo kapasar sang elementarya nyo. Okay? Balik-balikon, gusto nyo balik-balikon, ang elementary principles sang oracles of God. Nga ang nagabalik-balik bala, ang isa ka tao sa grado ya, it's because hindi siya qualified nga ma-promote sa next nga grade, kaya ang level sang iya understanding, grade 1 lang siya. So, lima katuig grade 1 lang siya. Until such time, nga ma-increase ang knowledge siya, nga pwede siya sa grade 2. Amo na yung kaso, mga katuran, nga ari di natubang ni Paul, spiritually, sa mga anak sa Ginoo. I don't know kung mag-agree ka mo sa akon, but I believe, mga katuran, that same problem, ara gihapon sa time naton subong. Gusto naton ma-change ini. And my desire, mga katuran, why ko yung nag-claim ayo, naging ko magtudlo, by the grace of God, makatudlo ako. Ang akong desire, mga katuran, is malambot sa punto nga mapaintindi ko kamo kung ano ini ang elementary principles na ginahambal sa Ginoo so that magatubo kita sang insakto sa atubangan sa Ginoo.
Because amo na yung rason, amo na yung epekto ya. Tanaw na ito silingya. Silingya, and you have come to need milk and not solid food. So, gintagaan niya ehemplo ini, silingya, kay man, silingya, kung hindi ka mo magtubo, silingya, in other words, hindi ka kapasar sa elementary, ang principles, silingya, ang sistema mo, silingya, daw bata ka, nga ang kinanglan mo, gusto mo titi, lang ka nga titi. The imaginable sa natural, example, kung ako subong, amunan ng itsura ko, amunan ng edad ko, pero dira sa akong bagya, may sekreto ko na, may bibiron ko na. Nga dugay-dugay, kung gutumon ko iya, makuot ko sa ako, kag maamu-amu ko na, kag sundo ka proud pa sa akong balang, amu-amu ko na sa akong bibiron. Ano ang epekto sa inyo? See, makadalawa ka mo sinay. See, hindi na pwede kung tigulang ka na nga mabibiron ikaw. Dapat, ang ginakaon mo iya is fried chicken. Okay, mga matigabla. Oo. Ano pa? Ano paborito mo arang? Sino? Ba litson? Nambalya litson? Ako ya, why na ko na litson? See, hindi na ko litson. So, a solid food, silingya, amunan yung dapat kinanglan kung ikaw nagtubo na or nalambot mo ng level sa pagkamanugtudlo. Okay? Manugtudlo na balang level. So, ang ginakaon mo ya is solid na. Hindi ka na ya masatisfy mga katuran sang liquid. Just like subong bala. Subong. Ti tapos na karon mga alas 12, for example, ti gutom na ikaw. Ti gusto ka lang yang timplahan ka lang to liquid Milo o Cirilac o ano man da. Ah, amula na panyaga mo. Hindi ka na ya masatisfy na mga katura. Ha? Amen? So, kakinanglan ka sang sulit. For everyone who partakes only of milk is not accustomed to the word of righteousness, for he is an infant. But solid food is for mature, who because of practice have their senses trained to discern good and evil. So, gusto ni Lord i-train. Gusto ni Lord i-develop ikaw, mga kauturan. Sa punto nga kabalo ka mag-discern, sang husto, kagsang hindi. And you know, hindi na siya maglambot. Hindi mo na makuha, mga katuran. Unless, kung malambot mo ang level sa hambal sa Ginoo, nga teacher ikaw. Okay? So, bago ikaw manging teacher, mga katuran, of course, maagi ka gid sa elementary. Then, masekundary ka, then ma-college ka. Graduate ka. Bachelor's degree. Okay? Maestro ka. Gusto? Amo na siya. And so, importante mga kauturan because, you know, sometimes, masiling ka, okay, maestro na ko guro, pero masubo kung imutan amon, kagusisaon, sa tuod-tuod lang, kay makita, mana eh. Hindi mo na matago eh. Sa tuod-tuod lang, makita nga wala gali ikaw, kaagi elementarya. Abi ko nag-amin. Amin, mangyapo na, bisan. Bisan pangat sila nga. Basta may ara. Amen. Palakpakantang Ginoo. Hallelujah. Now, okay, mga kauturan, because I said, this is the last days. Si Lord lapit na magabalik. So, gusto ni Lord, mga kauturan, makaintindi kita sa insakto nga pagkaintindi so that aton ini-desire kay i-grant ni Lord nga magtubo kita sa level sang isa ka manugtudlo. Amen? Amen, mga kauturan? Amen man kamo ah. Uy, para dasig. Okay. Dari na. Alright. So, amo nang problema. So, balik ta dito subong. Saktogid ang Ginoo, mga kauturan. Silingya, ato na ni, dapat, kung ikaw manugtudlo na ikaw, hindi ka na ya mabalik sa elementarya mo. Bayaan mo na na. Ya, bayaan ta na na. However, kung wala ka kaagi, sina, kagluyag mo manugtudlo, wala ka choice, mabalik agad sa elementary. Bisang tigulang ka na. Balikan mo gina. So, ari mga katuran. So, una rin is, gin-explain niya, silingya, number one, silingya, nga elementary principle of Christ, repentance from dead works. One. Okay, grade one. Pag grade two mo, ang imo tunan is faith towards God,
Number three elementary principle is doctrine of baptisms, plural. Tun-an ta na. Okay. Then number four, laying on of hands. Importante na siya. Okay, kadamo subong way kaintindi siya na. O, kakadamo siya na, daw maintraman, na way magani kaintindi ko na nun na. See? Amo na siya. So, resurrection of the dead. Importante na siya. Importante na siya. Nga mga butang, because there are people, dugay na simbahan, may doubt pa sa sininga area eh. Okay, hindi pa sigurado eh. Okay, napatay na lang na hindi na sigurado kung ano ang maguma niya tapos mapatay. And last is eternal judgment. Importante ni nga mga subject. But these are all considered as elementary. Okay? Siling sa ibang, puti na pastor, no, grabe na na. Elementary pa lang galina. Yes! Elementary ni siya. Kinanglan, ini siya mapasaranta. Ang bot silingon, maintindihan mo, makuha mo. Kaya muna eh. Okay? Ang muna, kung sa secular, mapasaran mo lang ang subject kung naintindihan mo. Okay? Pag-exam, wala problema. Ma-explain mo. Tindihan mo ang pamangkot na. Amen, Ged? Alright. So, ma-proceed na ta, okay na? Ang atong background. Kag-importante ini mga katuran. So, now, makatot ta sa una. Ang una is repentance from dead works. Kag, hindi ko sure kung ano kadugay ni siya, but then, mga katuran, kagina, why kami kahalindri? Because kadamo sa butang nga na-discuss namon under sa repentance from dead works. Alright. So, repentance from dead work. Nga ginuna niya sa Ginoo. Because, muna siya ang background niya. The moment you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, okay, pagbaton mo kay Jesus Christ, tandaan mo, amuni ang tutuod nga natabo sa imo. Sang wala pa kakabaton, you are considered spiritually dead. Patay ka. So wala kagidsyansa, bisan ano pang imuon mo, hindi kagidya mabuhi. It's Jesus Christ who died on the cross. Okay? Kag nagbayad sa sala mo, kag nag-offer siya, kung batunon mo siya, maginulsol ka sa sala mo, batunon mo siya, masulod siya sa imo, sa diin nga part. Of course, sa spirit mo. Why? Bangod kay patay ina siya. Patay. Okay? Patay. So patay ang espiritu, pag insudlan ni Kristo, mga katuran, anong natabo? Nabuhi siya. I am the way, I am the truth, I am the life. Jesus said, why si may magkatusamay kundi mag-agi sa iya. So ang kabuhi nagsulod sa imon, therefore, ikaw nangin buhi. You are alive. But previous to that, you are dead. Okay? So, sang wala pa kakabaton kay Jesus Christ, kadamo kay inimuan eh. Okay? Dumduman nyo. Damo kay inimuan. Bayo kay inimuan. Good works. Damo ka nabuligan. Damo tanan-tanan. Those are good works. And also, may mga bad works man ka nga nahimo. Okay, but good works, mga katuran, damo man ka nahimo. But I want you to know, nga tanan nga ginhimo mo, sang una, nga wala pa kaya sa Ginoo, hindi pabuhi ang espiritu mo, they are all classified dead works. Wala ka exist. So why kasi may mapabugal sina? Amo na sila ni Paul, kung lang tanawon, kung background ko sang una, kung sino, kagano ako, sila niya, dung. Ang expression niya, those are all dung. Higko, mga kauturan. It's because, in the eyes of God, tanan mo, naginhimo, bisan pa sa paghimo mo sa una, daw siling mo ginhimo, kuni para sa Ginoo. But the fact na you are dead, spiritually, it's not counted. Wala to nag-exist. Tindihan nyo? Mga katuran? And therefore, subong nga ara ka na niya kay Lord, buhi ng imo espiritu, amunay ang time nga gusto ni Lord, mabalaan mo, gamay kagdako man ang himuon mo, they are counted, mga katuran, hindi na dead works, kundi buhi ng mga binuhatan mo. Kaginalista ina sa Diyos. They are all recorded. Gagmayman o kong dalag ko. Gusto ko nga maintindihan nyo na mga katuran. Subot sa lingon,
amon ang time nga maghimo ta sa mahayo. Amen. Himo ta sa mahayo. Because ang tanan nga ginhimo mo subong utod ginaisip sa Ginoo. And so ang tanan nga mga sanguna, dead works, tanan nga kinaiya, tanan nga kwanto, dapat hindi na to dapat mag-exist subong. Okay? Hindi na to dapat mag-exist subong. Amo lang silingta kong kaisa nga ti inaanad na ko sang una pa ni, amo nagid ko ni. Sang una gani. See? So kung amo ning challenge sa atong tanan, kung ano ka sang una, dapat baliskad ni subong. If any man is in Christ, he is a new creature. Amen. Bago ka na subong. Kung sang una, puno ka hangin, tikalon ka, dapat subong hindi ka na. Pastor Joe, tayo malangat. Dunduman niyo itong istorya ko. Siling siyang asawa sa banaya. Tatay kag nanay ang daw ganay mo tayo. Tatana bala ng imo pag tigalon? Di magwanta ka uluya. Tigalon ka kayo. Asawa ka pakiluoy. Sumabat ang bana. Nay, maluoy mga kasakon. Si amo lang gidbala na ang akon ginakalipayan. May mga tao nga nag-enjoy na sila yasang tikal, sugid. Alam din ako nagtango-tango ang mga audyensya. Maghara pa gina siya. Buhay siya kabalo. Kagininto mo lang sa audyensya. Anyway, so dulaon ta mga kauturan. Amen? So ano na subong? Nga ara na buhi na kita kay Christ. That's why diri masulod ang aton sanctification. Okay? So, baliskan na. May mga times i-challenge ikaw because kabalo kita na magkabuhi kita sa kalibutan ni Diyos. Challenge ka, for example, may ara ka iya weakness sa area sang patience. Hindi ka kapasinsya bala? Tidira ka na, mga kauturan, testingan sa Ginoo. Okay? Pasinsya. Example, gutom ka kayo. So, kung gutom, anong kinanglan mo? Kano? Ti adyos kayo nadugay. Nadugay. Anong reaksyon mo? Kung amun ang sistema mga katuran, meaning, amo pakasang una kasi. Wala nagliwat. Okay? Dasur, kung hindi ka nakagwanta, nagguwa pang lightning sa baba mo. Ha? Daw galain ang yuhom sang iban? O tod, wala kuya ka pang ego. Okay? Hindi niya pang ego. Alin sa akong heart with all humility kag pakiluoy ini. Kay ako may mas struggle man ko eh. Pareta ta na may mga struggle ta. It so happen, for example, iya, sa sina nga area daw, strong ko da. Meaning daw, hindi ko na muyayaw. Oh, pero base, nag-singal man ko. Ha? Amen? Kuha nyo na? So, ang punto ta di subong is, gina-pinpon nato ng problem because luyag nato ni change. Because number one, elementary principle is repentance. And repentance means change. A change of mind. Humble yadri is literally means a sincere change of mind that leads to a change of one's conduct. Okay? Maliwat. Maliwat, mga katuran. So, amo ni siyang importante gin. Now, kung hindi natin maintindihan ni mga katuran, pabahian talang ni siya eh. Because sa pinserta, okay lang ni eh. Pero hindi. We have to change, otherwise hindi takapasar. Okay? Ang sa eskwilahan, kung nagsiling ang maestra, comply mo ni, dapat amo ni, ma-comply ka. Kung hindi, hindi ka kapasar. Hindi na sala sa maestra. Sala mo na. Amen? This is the last days. Jesus is coming again. Mabalik na siya mga kauturan. Now, ang punto 3 is,
You know, basic katama, because pagbalik sa Ginoo, just like ang example si Enoch, very clear, he walked with God. Now, paano makasiling subong, you walk with God, kung ang imo batasan subong, parias ba lang sa una? There was no repentance nga natabo in as far as ang batasan mo. Wala siyang change. Kuha niyo mga katuran? Okay, gihapon? Okay, tugangan. Hallelujah! Palakpakanta si Lord kay kanami sa Ginoo. Hallelujah! Praise God! Because this is the way, siling the Lord, mabaskog ang akong hulag once nga maintindihan sa akong kabataan. Baskogon, mahulag ang Diyos sa mabaskog nga pagi. Desire ta na, hindi bala mga katuran? Desire ta na. And therefore, mga katuran, tandaan ta gid ni. Siling sa Ephesians 2:1, you, siling yan, you, He made alive who were dead in trespasses and sin. Ginbuhi ka na sa Diyos, patay ka sa una, bangor kay makasasala ikaw, but subong, buhi ikaw. Hallelujah. Buhi ikaw, mga katuran. Tandaan tani kung anong deklarasyon ni Lord, amo na iya ang matuod, amo na ang husto, amo na ang klimonta. Okay? Kung may struggle tada, kung kaysa daw kabudulay, sige lang, patihan ta lang. Kung anong hambal, amunang hambal, Lord, hindi ko masyado maintindihan ginang bugos ni, but Lord, gapati ko, buhi ako sa atubangan mo, and therefore, Lord, kay buhi, kagara ka sa sulod ko, hulag ikaw, Lord, ikaw ang magamanipistar paagi sa akon. Lord, may mga pulong nagagawa sa akon nga hindi mayo, i-correct, Lord. I-correct easily, Lord. May mga butangan na himo kong nakasandad sa iban, please, Lord, rebuke me. Ginoo, kagbuligi ko, Ginoo, nga mangin blessing ako sa iya. Diyan ang akong kinaiya, magabulig sa iya, nga matibong niya kung makita niya sa akong kabuhi. Matibong ikaw, Ginoo, mag-glorify ikaw. Amen? Amen bala mga utod? And the last sa sininga parts ng repentance is that inang siling yade, turning from idols. Okay? We have to repent. So, but now, when we talk about idols, kung magsiling ta idols, pinsar tayo na galabot sa itong pinsar, ang mga siminto ni, ang mga kahoy ni, gagbay nga dalagko ni. Sto? Kagang iban, do dira lang na ang ara sa ila pinsar, bala may mga iban. Born again. Dira lang na sa pinsar nila eh. Pero tigid ang kainit nila sa mga siminto kag sa mga kahoy. Paano? Kag para sa ila, doon mo lang ng idols. I believe the Lord is opening our eyes kung anong idols. Because idols, mga katuran, hindi lang ni makita mo, not just visible, pero ang persadong idol o kung idols, they are invisible. An idol, nga ginatawag, dapat i-differentiate mo, an idol is someone nga nag-replace kay God sa life mo. Anything. Kuwao niya bala ang pwesto ni Lord? Kagusto niya nga siyang mabulos na. You know, it's an idol. So, it can be your job. Pwede mo na? It can be your position. Okay? Pwede gani mo sa lakyan eh. Anything. Okay? And pwede man gani mo asawa, imo ba na eh. Anybody na sa pamatsyag mo, capable ya, na mapunggan ang hulag sa Ginoo sa kabuhi mo, becomes an idol. Idol na siya. As you see, the very strong idol gain nga ma-encounter sa tao sa kalibutan kaya gusto ko explain ni is ang kwarta. Ang kwarta. See? Sulitan ko, money. Money is not the root of evil. It's the love of money. Tandaan tani. Okay? Love of money.
Now, sometimes, masiling kang magaranon lang, may amo sina. What you see, kung kaysa, mas worse pang imol eh. Because ang ginatanaw ni Lord, mga katuro, hindi man per se ang literal nga kwarta, kung ano kadamo. But you see, ang attachment sa heart mo, dira. Amo na yung ginatanaw sa Ginoo. Ano kabaskog ang attachment mo dira? See? Because may mga iba niya, hindi ka guro madala sa ginatos, sa linibo, base sa minilyo, madala man ka. It's just the same. Amen? Now, nagadalom kita. Kag makita mo, basic pa lang ni katamay. Idolatry lang ni. Ang ginahambal to di subong na konektado sa dead works nga ginatawag. But you see, luyag ni Lord, hilwayon kita. And it's my duty nga explain ni mga katuran. Because my desire, wala sing isa nga anak ni Lord nga mabilin diri. When the trumpet sound, mga katuran, immediately, wala na trouble nga mag-recognize kasi na nga tingog because ang senses mo, hallelujah, nag-discern. Why? Because you're like Enoch, you walk with God. You free yourself from all kinds of idolatry, mga katuran. Hallelujah. And I believe this is no accident para mga reminder sa aton. Nga aton nga lang sa simbahan is lift Jesus higher. Because para sa akon, kabalaw pong kanunin, daw antidote ni sa sang idolatry. Because anything nga daw magtaas dira, mga kauturan, mag-show up dira, nga hindi si Jesus, outright, pack. Wala ka na yan. Hindi ka pwede. Outright. Because ako nakaintindi, kaging design ko sa Diyos, isa lang ang akong yauban, isa lang ang akong simbahon, isa lang ang akong itibong. It's no other than Jesus. And Jesus alone. Kung hindi kasi Jesus, pahigad. Wala kulabot sa imo. Hallelujah. You know, amo na siya because gusto tayo si Jesus lang eh. Wala na iban. That's why anuman ang ato ni Moon, may parte ka man di sa program o why, it's just the same. Because ang issue, ang heart mo, because kunari ka diri, kung anuman ka diri, perhaps sa musika o kundra, and then heart mo, may idolatry, something is, wala gyapon pulong sa tanan. Or ako, nga nagawali sa inyo, nga tindog diri, if I'm full of idolatry, wala ko right na magtindog diri sa inyo. Ito bang? Hindi ko dapat magtindog sina. Amen? So, kakasunta. Hallelujah. Kabalo ko budlay ni siya. May mga budlay nga butang, but sa time ka matabo na siya, kung may encounter ka budlay, it seems doon napapili ka bala, Diyos o kung ini. But somehow si Lord nga siling hindi man siya mamilit, pero siling niya, anak, dapat ako na hindi mo na siya piliyon. Si mapili ikaw, mga katuran. And in a time, dira na makita kung pasado ikaw, hallelujah, sa repentance from dead works. Kung makasiling ka, Lord, I don't care. Ano man na, nga benepisyo ang ara dira. Lord, hindi ko mabakal. Yes, Lord, nabakal na kunin mo. Tapos na kuya, nabakal mo sang dugo mo. Amen, mga katuran. Hallelujah, itindihan ta. I think this is the principle, mga katuran. Ako na na heart. Arang conviction sa heart ni Enoch, and that's the reason why, ginalagit siya sang Ginoo niya. Dinalagit siya sang Diyos. And always, amo na, mga katuran, ang ara sa akong mind, always, Lord, tutuyan mo ko, tutuyi ko, tuloy ko, Lord. Diin ang gusto, diin ang maayos ini. Kag Lord, ikaw lang, ikaw ya. Your will be done, Lord. Your will be done. Dapat lang, mga katuran. Because, counselor, batian ko kaginasin niya. Dapat lang. Because, ang atong kabuhi, hindi ni kabalo mo. Si, sano pa? Si, salamat ta, kabugtaw tagina. Si, iban, may iban, way kabugtaw kagina.
See, kagapon istoryana ipinagamo. Subong way na. Pwede kita ni nga ikaw to siya. Pero wala kang tugot sa Ginoo. Correct? Hallelujah. So amon siya, always, mientras Lord may kabuhi ko, Ginoo, ikaw ang mag-glorify. Ikaw ang tanan para sa ako, Lord. Ang tanan ng mga butang na sa una, wala na to yan. And if some reason, kung kaysa magatuhaw ni siya, eh, hindi ko yan madalasin eh. Hindi ko yan madalasin eh. Ha, bahala na ako nung madabo. Hindi mo ko madala. Wala, sino man maka-change sa akong mind. Kung ang akong pag-alagad sa Diyos ang imo, ang isyo dari ako na ito nambalan. Hallelujah. Praise God. I have decided to follow Jesus. Hallelujah. No turning back. Silang sangkat na, no turning back. Wala na niya atrasaya. Amen. Amen. E silang sangkat na, do not go with me, still I will follow. Kung di ka magupod, wala kaso. Hindi ko mangaking, wala kaso. Kung ako lang ang mabilin, silang sangkat na, wala kaso. Tindog man ko gapon. Amen? Amen? And I pray to the Lord that same conviction nga muna related sa tanwali magkatupa sa inyo. And I believe, ara na, ginarelease ang Ginoo na. No turning back. No turning back. Ikaduang estansa siyang kanta. Huwag ko man naging plano. Okay, hindi lang ko magkanta. Okay? Tani, Pastor, makanta ka man. Ilat talang. Simpogin na. Not turning back. Not turning back. Then the second stanza, I think, Silesia, you take this whole world. Take this whole world. But give me Jesus. Wala ko labot. Gusto mo bilog kalabutan? Suluha. Pag gusto ka, kung makuha mo na, wala ko labot. Isa lang, ang gusto ko, Jesus. Jesus. And Jesus alone. Because, kabalo ko ya kung ara sa akon, wala ganyan problema. Hallelujah. Paano ka magka-problema sina? Siya ang kakapot sa kalimutan. He owns everything. Siya, mga katuran. Hallelujah, hindi ka magkaluya. Kung magabot ang panulay, kagutikan niya ikaw. Luyaho niya ikaw. Okay? Kagpahugo niya ikaw. Immediately. That's why si Lincoln na, nagligad. Anong antidote na itong dira? Ikatabo mo na sa akon mo. Many times. Ga-switch ko dahil yun ah. Hallelujah. Switch ta. Hindi madala iya sa hambal iya. Natural ko nga language. Maswitch ko iya sa spiritual language. Because this is my heartland, direct sa throne sa Ginoo. Because siling ni Lord, He who speak in tongues. Speak it not unto men. I speak to God. And He speaks mysteries. Oh, labaka sa mind. Hallelujah mo na yung ginahimo ko. Sigihon ko lang na. Sigihon ko lang na. Bahala na kung anong, sometimes, batyagun physically, daw galalain ikaw, daw mabugto ang ginawa mo, lagyan ko na tanatanan. Pero sa sulod ko, no, hindi ko yamano. Counselor, hindi tayamano. hindi tayamano, hindi tamano. Especially kung nag-switch ikaw, spiritual language mo. Because, utod, hindi kaya pagpahuyan sa Ginoo. Hallelujah. And Diyos is a God of justice. Hindi siya balansi. Balansi katama si Lord. Balansi siya katama. And I believe, samtang natindugan mo na yan, hindi kaya mano. Kung kwaon manggid ka sa Ginoo, hindi dira sa sinang nga punto, lain nga kaso, lain nga sitwasyon. Hallelujah. Kung sila nga ang panulay, ang daw mabulahan bala, kung madula ka, I don't think, alaw sa Ginoo na. Hallelujah. Amo ng assurance na nabatyagan ko sa akong heart. I know amo man yung na-release ang Ginoo sa atong subong. Hallelujah. Okay? Pero yun nun tani,
Next katahom sa ning punto ikaduwa is faith towards God, kay amoni siya ang mabulong sang tanan. Okay? Sa mga butang hindi mo intindihan, may encounter kakadamo adlaw-adlaw. Ini siya. Second, grade 2 na ta sa sunod. Dasig lang, no? Grade 1 ta subong, mag-grade 2 na ta sa sunod. Ah, sa ano na siya? Amen. But praise God, na-bless ka mo siya, eh? Repentance from dead works. Hallelujah. Very important, kid. Very important. Hallelujah. Kagdiri sa siningakuan, ang assurance ng atong kaluwasan, security sa imo kaluwasan, nakasalalay diri. Because diri mismo mabalaan mo mo. Kung genuine kaya, genuine ka na born again, mga kauturan, sigurado gid, ma-apply mo na siya. Basta genuine. Ti, masiling kaya, ti, ang ibang pastor ng akuan, ti, iway ko na labot. Basta ang ako niya ang genuine. Okay? Okay? Pag genuine, wala problema. Tindog ta, mga katuran. Tindog ta sumong. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. No. Sometimes magatakop kita subong. Hallelujah. After nabatian mo ini mga katuran, yan I just sense in my spirit, ginkonbiktar ka sa Ginoo eh. Ginkonbiktar ka sa Ginoo. May something sa life mo ginakonbiktar ikaw. But then, sa sulod mo, nagasiling ka. Lord, ilit go ko ni tanan. Tugyan ko na siya mo. Atak ko na siya mo. After all, Lord, ikaw lang, kag ikaw lang ginang sentro sa akong kabuhi. Amen. Kag tanan nga kabalaka subong, which is nag-atake sa aton, may espiritu sang kabalaka. Adlaw-adlaw ka atake. Nagayuhom ka lang, nagpretend ka, nga daw okay, but you are not okay. And the Lord knows, kita yan na, kabalos yan. At this time, mag-pray ta. Hindi na kinanglan pagkatuon ka sa tubangan, darasag na tinugan mo. Ipakita sa Ginoo ang pagpaubos ng imo heart. Ipaubos. Ipaubos. You cry out to God. You ask God for His mercy. Kung kinanglan mo na subong. Because subong din mismo, before we go out sa sinigang lugar, the Lord is about to release sa anointing na magatugas ang kalinong sa imo sulod subong. Matyagon mo, nagbagan. Bisan sa pamatyag mo, nagbagan ikaw. Ano'y nagasanag ang imo mga mata, spiritual nga mata? May makita ikaw nga solusyon sa mga problema mo nga sa una na wala solusyon. And the favor of God magahulag sa sulod mo. Kapulikan niya ikaw. It's all because my heart ikaw ang nagapaubo sa iyo. Hallelujah. Let's pray. Taas na itong kamot paliw. Lord, nakita mo ang amon mga kamot. Ginabayaw namon sa imo, Lord. Wala ibang rason. Because pwede man amon mapaubos ini nga kamot. Pero Lord, ang ekspresyon sa amon sa Lord, ipataas namon. Kaysa amon sa Lord, kaysa pinakasulod-sulod namon, nagkapaubos kami. Lord, ang pagtaas sa amon kamot, kompleto nga pag-acknowledge, dako ikaw, tama ka dako. Kag nagayaob kami, kag nagkapaubos sa iyo.
surrender kami. Ginasurrender ko ang akong kapugusan. Ginoo. Amo sa mga butang, hindi ko makakas, hindi ko ma-change sa consolor. Gin-try ko. Wala ko. Hindi ko makahimo. But Lord, Ikaw ang nag-create sa akong. Ikaw ang nag-design sa akong. Wala ko. Kasi may nauna-unan nga rason, nauna-unan nga rason na hindi mo mahimo. O Diyos, ang pag-change sinitanan. Lord, please. Change me, oh God. Liwata, Lord, agudto ako kabuhi, Ginoo. Mangin pagkamaayo sa iban. Gabisan ang presence ko lang mismo sa sina nga lugar, magaliwat sa atmosphere sa sina nga lugar. It's all because of you, Jesus, nga nagapossess sa nga akong kapugusan. Holy Spirit, move in your own special way. Move. Ginoo, tando ka ang imong kabataan. Tando ka. Lord Jesus, mga wala pulos ang tanan kung hindi mo matandog kami, Lord. Tando ka. Holy Ghost. Hallelujah. Oh God, mag-aawas. Oh Jesus, mag-aawas kami sa imo tubangan. Mag-aawas. Oh Lord, mag-aawas ang tagsa-tagsa. Hallelujah. Oh, in the spirit, drink of that water right now. The Holy Ghost water. Drink it right now. Hola ba shaka. Yando sikatana maya kurama shika no no baba hura shakatana mashinde ramo yika dalo shatala bakarama baba iso maraba shaka yamala. Oh God is moving in a spirit, in your spirit, inside of your spirit right now. Is God is saying to you, for I have called you and I have chosen you. I have marked you with my spirit. You are sealed with my spirit, and that you don't have to doubt it anymore. Spirit of God, we cast it out from you right now. Hallelujah. And speak healing, Lord, sa aming mga espiritu sa buong healing. Hallelujah. Internal healing. Heal us, O God. Heal us, Lord, in our soul. Hallelujah. Oh God, heal us. Hallelujah. Oh, let the balm of Gilead, Lord, heal everyone right now. The balm of Gilead, the balm of Gilead, balm of Gilead, healing. Thank you, Lord. Oh God, we give you glory, we give you praise, we give you honor. Salamat gid. Lord, labatyagan namon. Nabatyagan naman ang imo tandog sa mong. Salamat. Salamat, Lord. Kag Lord, ang akong prayer is hindi magahunta dini because siya magagawa kami diri kundiin kami pabatyaga kami sa padayon sa imo presensya. Thank you, Jesus. You, Lord,
and all my days I've been held in your hands. And from the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
lift up our hands to God sa sinigatin niya. You know what? Personally, my body is shaking right now. Because personally, ako ang ginwali ni Pastor. There are things in our lives right now that God is changing us in preparation for glorification. Ayan, ikaw isa man sa sinigatin niyo. Naka-experience siya sa pag kinabungkal sa Ginoo na hatod nga kabuhi in order for us to be a better, not a better person, but to be a better child of God. Lord, how we praise you and thank you, Lord, for your word. Your word is alive, Father God, in our lives today. May mga bagay, Ginoo, nga gusto nimo patyon sa amon nga kabuhi, Father God. In order for us, Lord God, to be, Lord God, more and more like Jesus. And today, Heavenly Father, we thank you, Lord, for thy servant, Lord, nga gingamit nimo, Ginoo, sa pag-correct sa amon, Lord, pagi sa imong apulong. Sa pagpreparar, Ginoo, nimo sa amon nga kabuhi, Lord, sa pagpangalagdan, Ginoo, dira sa imo. And that today, Father God, sa sinigatin niyo, Lord, we say yes, Lord, and we say amen to you. Give us courage, God, to live for Jesus, none but Jesus, that through it all, Father God, Jesus will be glorified in our lives, in our midst. Father God, kuha ang mga bagay, Lord, mga impurities, Father God, sa amon nga kabuhi sa pagpangalagad sa imo, Lord, in these last days. That indeed, Father God, Jesus, Lord, will be seen in us, has an impact in our lives, Lord God. Father, it is our prayer, Lord, that you'll continue to bless thy servant, Pastor Ronnie, right now. Give him, Lord, food, Lord, manna, Father God, to be distributed to us every Sunday, Lord God. That indeed, Lord, that word will be a rema, living word, O God. Gisi'a kami, no, aradua kami, baguha kami, Ginoo. Suno sa imo ang gusto sa amon nga kabuhi, Lord. In Jesus' name. That even, Father God, as we get out from this place, none of us, Lord, nga magagwa sa sinigatuog nga hindi blessed. Nga mag-aawas-awas kami, Ginoo, Lord God. Kag magapatayag sa imong gugma, Lord. Sa imong komunidad, Lord God, nga kami nimo gibutang. Lord God, we pray, Father God, for your manifold presence in our midst today. We speak power, we speak blessing, God, to your people, Lord. Blessing when we come in, and blessing, Father God, when we come out, Lord Jesus. We thank you, Lord God, for your living word today. Why don't we just lift up our hands one more time to God and to start, thank you, Jesus. Yes, thank you, from your heart, come on. From your heart, salamat, Ginoo. Salamat, Lord God, sa imong pulong, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong presensya. Magbakod nga presensya sa tunga namon sa silingatin yon. More of you and less of us. Hallelujah. We bring you back all the praises and glory, Father God. You alone deserve. And now unto him who is able to keep you from falling and to present us faultless in the presence of the Almighty God for his glory with exceeding joy. To the only wise God, our Savior, be the glory, majesty, power, dominion, both now and forever. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Woo! Now unto him.